Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 119, kaˉ naˉ 72 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ 1 te leh 14 hk'a gaˬ yoˬ. Yeˍsuˆ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ Teˍbeˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po coˇ paˉ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ-e leh, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh mui taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chiˇ nyi leh chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi ma ve g'a caˇ tuˬ, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hk'aˬ lo g'a ca yuˬ tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e na nyi ve lehˬ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ lawˇ nyi ve ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw chi ma ve hkaoˍmonˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ g'a caˇ tuˬ, hpu 200 htehꞈ hpfuhˇ vuiˬ ve htawˇ maˇ lawꞈ taˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ k'oˆ ve, Choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ve awˬ pon chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mui tcuh-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo mvuhꞈ de hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo mui taˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ 5000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ shaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e pehˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ yuˬ-oˆ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ g'awˇ yuˬ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ te ve awˬ heˆ chi htaꞈ chaw chi ma ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, chaw chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve awˬ lawn leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ htawˇ, yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ shawˍ ve hawˉ hk'aˆ chaw mawˇ ceh tiˉ 5000 g'aˇ ve htaꞈ caˍ piˇ leh hk'a bvuhˆ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˆ yuˬ tcuh ve teˇ yanˇ, 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ maˇ la tuˬ yawˇ te g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve, Yeˍsuˆ chiˇ nyi leh chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi ma ve g'a caˇ tuˬ ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hk'aˬ lo g'a ca yuˬ tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te na nyi ve lehˬ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ lawˇ nyi ve ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh yonˍ ve maˇ yonˍ ve shu htawˇ shiˍ tuˬ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shiˍ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'e te na nyi ve lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ lo hpeuꞈ tawˆ la leh, chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˍ piˇ tuˬ yawˇ awˬ to shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ maꞈ bawˆ puiˉ ve chaw ceh tiˉ 600 g'aˇ leh, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ htaꞈ shawˍ ve k'o, aˬ laˬ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ hkawˇ na yuˬ leh, yawˇ k'ai tcuh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ awˬ to po taˇ dawˇ hkiˉ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, Yeˍsuˆ shiˍ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 kaˉ nehˉ 33 awˬ hk'aw k'oˆ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh mawˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ geh cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui hk'a bvuhˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ geh cawˬ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve law k'o, chaw maˇ maˇ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la g'a tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, hpu shi htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve. Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ ve, Chaw chi ma ve hkaoˍmonˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ g'a caˇ tuˬ, hpu 200 htehꞈ hpfuhˇ vuiˬ ve htawˇ maˇ lawꞈ taˍ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ vuiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, awˉ lawˉ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh g'aˇ va cawˇ ve htawˇ, hpu maˇ cawˬ ve, hpu maˇ lawꞈ ve htaꞈ awˉ lawˉ nyi ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ maˇ lawꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ ve aꞈ kehˉ, Hpiˇliˇpuˆ hk'a shuˍ hpu htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ hui k'oˆ ve, Hpu 200 htehꞈ leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ nyiˇ hkeh ceh ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ jaw peuˬ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ. Chaw yaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve law k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ te maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh shawˍ teh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ vuiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Chi ve lehˬ ngaˬ te maˇ g'a-oˬ. Chi ve lehˬ hpehꞈ la maˇ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve laˇ? Chaw yaˇ te maˇ g'a leh teuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ sheˍ. Chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ g'awˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ caˇ leuˉ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˆ yuˬ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ a shu hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ mawˬ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e te tcuh ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ hk'e le maˇ g'a te mehˉ, maˇ g'a te shoˇ leh, haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ caˇ leh, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ yehˇ leh, awˬ leuˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e le maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, hk'a dehꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui g'a caˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpu chi maˉ ceh tiˉ chaw chi ma ve htaꞈ vuiˬ caˍ maˇ lawꞈ taˍ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ chaw chi ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ htaꞈ mawˬ jaw peuˬ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ te maˍ laˇ ve anˇ tuˬ awˬ heˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ maˇ yonˍ tcuhˉ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ htawˇ, chaw 5000 g'aˇ hk'a bvuhˆ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ leuˉ k'awꞈ g'awˆ yuˬ tcuh ve teˇ yanˇ, 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh shawˍ taˍ ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.